Hi guys, welcome to our channel. Jolie vlog. Today is our trip. We're going to we're going from Aruba to Miami. We're only going for how many days, babe? 6. We're going for 6 days. Last year we went around this time. We went mostly for shopping. This time we're going to relax ourselves, enjoy ourselves, and take lots of pictures. This is the airport. As you can see, we already checked in. Yes? Looking cool, beautiful, and stuff. We have to take off our jewelry, but I'll take mine off in a bit. I only have my ring on, so my backpack is a bit too tight, but it doesn't matter. I'll loosen it up in a bit. Alquiler de autos, Metrorail, Metrobús y Freeride. ¿Cómo está grabando? Que no está que trae. ¿Ah? Grabando por aquí. Nos a caba di yega na airport. Nos ta bayendo pa... Nos a caba di core den trein. Nos ta bayendo pa busca e auto nan. Vamos cual auto nos ta bay haya. Anto bra, ja, tin basta hende, so nos ta bay focus pa yega pa hasi lihe. Anto bra, manera nos hasi, bay hasi otro cos, nos ta cuminsa graba otro vez. Mane boso ta wak, nos a caba di yega e car rental 6. Tin basta hende, so nos mester bay wara pa nan atende nos, pa nos haya auto y pa bay hasi loke nos mester bay hasi. Nos ta wardando. Mi baby lindo tin tur e maleta nan wanta. So, yeah, vamos a colige nos ta bay hasi awo. Frente ta hopi oily. So, awor aki nos ta wardando den rij. Nos tin basta rato caba ta warda den rij. Mane boso pa wak. Joel ta cansa. Nos ta na 6. Anto bra, ja, nos mester warda pa nos haya auto pa nos por pa nos por sigui. Pasobra te ainda nos tin mane di 5 pa 20 minuut warda. Mane nos keda kla mi ta kuminsá graba atrobe pa boso wak nos adventure. Ya nos ta bek. Awor aki nos ta hasiendo e buskando e auto. Ya e rei a baha un poko. Boso na papiamento ta awkward no? E rei a baha un poko. E lus ki den ta super nice. Mi ta mustra hopi cute. Anto bra mane boso por wak patras. Nos ta den e piso ku tin tur e car rentals. Manera ku nos kaba kinan nos ta buska e auto. Y mi ta kere nos ta bai buska un chepe telefonnan y djei nos ta bai Walmart. Pero mi ta laga boso pendiente pa boso sa kiko exactamente nos ta haciendo pa si un di boso mester bin boso por wak nos video. Ha? Joel ke pa mi graba rond un tiki ke men mi ta bai grab'é pa boso wak. Esaki ta Sixt. Na banda bo tin Payless Car Rental. En bo tin Budget, Royal, Dollar. Esaki ta full e piso di solamente car rentals. Anto bra Nos ta bai graba tur kos pa tur hende wak. Nos ta bai graba tur kos pa tur hende wak y. Vamos a una Nos sala, aki ¿dónde boso tiene que ir? ¿A ese pendiente. lado? Tercer piso, un piso para abajo. E biaha aki nos a siña di nos fout di aña pasá. Nos carry-on ta un maleta chikito pasobra ora bo tin un carry-on bo bo lombanan ta hasi hopi doló. Nos tin un kas kada un, e tasnan ta speshal pa biaha. Ta si boso por wak e bon. E tin e strap. Raya ku preto. Antobra nos ta kla p'e dia. Nos ta kla p'e dia. Kon nos sa kua auto ta? Ah. Antobra esaki ta piso di autonan, e rentals. Anto. Bampe. Beyesa di auto. Esaki ta e auto ku nos a bai kumpra awor p'esei nos a renti. Esaki ta nos car, nos auto ku nos ta bai huur, ku nos a huur eigenlijk. Pasobra Joel ta gusta hasi extra. Auto ta super bunita. Nos ta ban drenta awor pa wak kon e ta paden. Automatic door. Woo! Hey babe. Hey baby. Ooh, comfortable. Exacto, super comfy, no? Airco, mi tin calor. Bo ta grabando? Si, mi ta grabando. Unda airco ta subi? Ah. Unda airco ta subi? Guarda afto. This is like, awor de repente te auto que bo ke na cas, no? Esaki ta auto ku nos bai kumpra. Si ke? Si. Awor aki, mi ta mustra bo e auto. Mi no por mustra bon, pero dilanti ta mustra asina aki. E ta super komodo. Anto, esaki ta e parking lot. Unda tur e rental cars nan ta. Ah, mi mester pa bo na mi e location un rato. Busca location di bo telefon di lugar cu nos ta bay cumpra chip. AT&T? Busca mi, ah? AT&T? Si, lugar di nos bay busca chip. Awor aki nos ta bay busca chip na AT&T. Media navigation. Where to address. Manda bo a Florida, United States. AT&T. Wait a second, mi tin un figure out unda ku ta tra. Intersection o trips? No. Search all. Address, spell street. Nos biahe a dura dos ora y media, dos ora y 45. Bo ta keda basta cansá pasobra di e di e excitement bo ta keda dos tres dia sin drumi keto bai. Ke men nos tin dos tres dia sin drumi at least e apartament nos laga e basta limpi. No baby. Anto nos a bin ku masha tiki kosnan pasobra ya pa seis dia bo no mester hopi kos. Y ya nos focus e biaha aki ta gewoon pa relax y no bai shopping. Anto. Ami ke sa ta kiko tur aba screenshot. Pasobra e poko manami ta di di high. E nan a keda bia pasa. Yes. Nos ta den auto, nos a kaba di haña auto. Buska eigenlijk. Si bos ta wak bon, nos a buska wak. Tin hopi luz. Na e hotel ku tin anan nos a keda aña pasa na Hilton, Blue Lagoon. Pero ya, dor ku e parkeerplaats ta apart, nos a prefera buska un hotel ku e parkeerplaats ta inclui den dje. Si bos wak pafó, pafó ta super nice. Pafó ta super nice. Anto wanneer bos por wak e kaminda, e kamindanan ta super smooth, e autonan ta kore super smooth. Anto bra, ya, no ku nos ta den aña pasá kaba, ya John sa kon e tin ku kore. Anto bra, mi ta zona kansá pasobra mi ta kansá. Pero awor nos ta bayendo AT&T pa buska e sim card. Djai nos ta bai Walmart y djai nos ta bai hotel. Y de djei nos ta bai Famous Dave. Famous Dave ta nos, well, my favorite restaurant. Anto bra Famous Dave nos ta bai aña pasa dos biaha. So ta super dushi. Hasta e cornbread ku nos no ta gusta tabata super amazing. Mi ta mustra boso kaminda atrobe pa boso wak. Sa ken ta koe pendeo manera Aruba no. Sa ke ta kamindanan ku hopi auto, kamindanan hancho. Nos por kohe Sun Pass. Sun Pass? Sun Pass ta nan rechts. Aki bou, e rotonde aki bou, y nan por yega e hotel. Awe no puntra mi mes esaki ta e bon fosi fosi pa yanda aya. No sa esa. Falta 1.4 mile. Bo debe bai links un djis. Di aña pasa pa awo ami ta wak e mesun kos. Mañana nos ta wak si e mall ku nos a bai a keda mesun kos. Aña pasá nos a bai diferente malls, pero esun ku nos a bai mañana ta Sawgrass Mill Malls. Pasobra e ta barata, tin hopi kos i e no ke ta barata pero tin hopi sale. Antobra bo a wak si ta keda mesun kos. Kaminante awor ta mesun kos. Kua bo ta haña kaminante awor beb? Mesun kos. Ta feo manera bo nunka mas di no? Aha. Si, no ta feo real. Ya, pero e tempo ta pasa lihe tambe. Ami ta wonder bo nan por manda hiba nos ke GPS ki. Nos ta haña sa. Nos falta 0.8 mile. Awo. Awor aki nos ta den AT&T. Nos a kaba di drenta. Ta mustra boso rond un tiki. Esaki ta propaganda no paga. Toch mi a tuma nos video. Nos ta wardando pasobra e guy ku mester atendé nos ta okupá. Ke men ku ya nos ta warda. Ora nos ta buskando riba mapa nos ta ripará ku e konan ta un tiki leu for e otro. Pero awor ku nos ta yega nos ta ripará ku e konan ta basta serka di otro. Anto bra ya di kinan nos ta bai kome algu? Nos kibo ke kome? Kibo ke kome? Famous Dave's. Awo. Amo a pensa come algo chikito na Wendy's. No, so mi tin un pishi. Nos a come algo chikito na Wendy's y Walmart of hotel? Djai nos ta bai Walmart y djai nos ta bai hotel. Y mas lat nos ta bai Famous Dave. Pero mester come algo chikito pasobra ya stoma ta yena cu gas y djai bo no por disfruta bo comida. Bo sa mi tin costumber di wak ariba no, no wak den camera. Si. No sa, mi a bisa bo no cerca di hopi cos. Nos a bai Longhorn aña pasa aki. Si, aña pasa. E koki tin boton pa atras, mi pensa pa kiko ta. No bai primero Red Lobster. Red Robins. No, mi Red Lobsters. Bo ta kòrda sa esun ku bo a bisa bo? Bo ta even grabando dje rato. Wait, e Red Lobsters bo a bisa bo nan ta saka e kangreu i nan ta mat'é. Ah, si? Si. Ya, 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 ya. Hi guys, nos ta back. Actualmente nos ta den e elevator di Hyatt Place na Doral. Mi ta super cansa, mi tin dolor di cabes, pero mi ta graba toch pa boso wak un tiki di loke nos ta haciendo. Actualmente nos ta bayendo camber. Nos ta na e piso cinco. Na ki camber nos ta? 501. 501. Rechts. E ora mi ta graba un tiki. Ta Sí, un quiet room. Nos ta bai set tur kos. Can't leave right now. I gotta relax for a second. Esaki ta e kama, e airco ta net banda di dje. No sa kon pasaba pa tras mi awa. Mi sa. Sende luz. Mi sa ke airco ta rattling like this. Mi ta sere, sere. Sere kiko? E tapa. Mi no sera. Esaki ta e kamber. Ta basta nice. E prijs ta good. Just the pictures ta look bigger. Hi guys, nos ta back. Awor aki nos ta saliendo di e hotel. Nos ta kedando na e, nos ta kedando? Na Hyatt Place, na Doral. Anto awor aki nos ta bayendo CVS Pharmacy ku de botica. Anto bra djei nos ta bai Famous Dave pa come. Famous Dave ta un di nos favorite places, mabia esaki caba awor ei. Awor aki Awor aki nos tin ku pone e GPS. Pone GPS no? Bo tin uh... Mester pone e GPS pa bai CVS Pharmacy. Anto obra djei nos ta bai Famous Dave. Kenjis, bye!